Kiraja genderete gukorekana kiombeke mugitari gya serikali kurwase bunge ya Kitutu cha North imeye kaunti ya Kisii tukoliereni kuomera na abantu bale no balema ase kanisa ya Kiareni Lutheran Church yo kutoka ase wodi ya Nyamira kaunti ya Nyamira niko basanga sobwamo ekero kelibono abantu bale no balema kurwense meju anyara kubolia serikali kane kibona ngo bwatarani bale anana asobo karibwabo unomulikito kurwase kaunti ya Nyamira Ndemo Steven Agotomanya Gati ya barema kurwase chiwodi che bunge ya Kitutu cha North echo chiremo Nyerero sensi marani na kegogi nigo baumirana gusanga ensemo ye kanisa yeke Lutheran ya Kiareni egotoka marani aso musangrekano lero nigo baerera gatie mechando bagwetera mono chinga kibaganetio bokoreri kurwa chinsemo ao palimbire bya Walemavu agotwara disability ID cards ngota mabiro kokonyake lakini at times mbiri konyara kokonya kiagera it comes a time ikrono to go to apply for maybe scholarships and even some personal konya sometimes mbiri ko ba consider they in there above given priority and like they are normal peers challenge to goetera ne ringa Walemavu andonsi nturikoro rubuna ntore marite nonyene kara to kwana nyagitari buna bona kara kwanyurwo kwana nyagitari igogo serigwa nganza chi to ikoigorerwa gokona nonyene kara ruarite to igo charigwa bono ntutu ari ko sabanga na intwe kara serikali ya Ruto eto inyore buna Walemavu na intutu igunga ntokorteke ntorororo abana aba batagukwana n'abantu aba batagukwana ekero bakogenda nyagitari igo bakomera abanyagitari bagukwana batamaite kisaini nale gusaba serikali enene Ruto nale gusaba simbarati bato abanyagitari bekisaini ase nyagitari kyeito ekero abantu aba bakogenda batagukwana bakwanira kisaini emechanda abarukiwa babwato walema bagwetera ase chisukuru tesiekere irisiko Walemavu aba chisukuru chiabo kubirasi byabo and even the compound they adapted edinda bana abanyare ko ebe adaptive to these learners. I am appealing to the LMP and even the county government trying to make the school environment suitable to these learners. For example, those learners who are physically challenged, those ones who are visually challenged, there are no lamps. In some schools, there are staircases instead of lamps. As you access the classrooms, like they are normal peers. Gati ya magani babwate gochia serikali enene, serikali ya county na visio mojumbe na sebarabuo koinyorwa amona gusirwa ko banyise omuroberio NHIF oyora abakerie getiro gyo konyorobo bwenia asinge ndabange bayimugeti kinyimbo tibali ko kolege saisi kulema tibali ko kolege saisi gutara tibali ko kolege saisi kogenda atambe ase bale no bale bona Walemavu nibo bakorwara mono wetero gutakolege saisi nale gusaba serikali eto NHIF igongo saba serikali akonya abayibuli bali babwata abana Walemavu none kibase kiachire kya cash transfer none scholarship batokonya gaki ase kiatokire ase nyenje niko tubwate mechande menge no bwata abana bale nomo no bwata bale Walemavu na disability is not inability bagoteba onda sabe omo moisimigumi muito chapeti na simbara tino mugwimeni mangana abaye minyoki bakase president eto inyore buna ntwa Walemavu bakomo MCA eto inyora ba MCA sichigodi chitorenye cyo kinyache chigodi chitorenye nyasaye ba MCA mbaro banyare bagutunyura tonya tukuinyurwa ku reporteria Ndizi TV korwa ensemo ya Kiareni Marani Ward Kitutu cha North constituency Elietaliane Ndemo Steven